Unblock si kayo hungge tam ni tasha unblock khari tam ni musung ma de ang khajek tong shinai nang je pro block khanya musungo apro no block khayo je pro unblock khanya musungo apro no block khlok nai tamo ang ni thangsanai manai de tamo ang bo phangblai hakrai de je pro khochara musungka apro no khosaka je pro khimna musungo apro no khipka ari ang asa murkhoya nang bai thangjaknani agi nang bai thangjakma apro no hamjakma khopor abon bagino nini che musungtui thungjak tongo tabuk ang sawi mangkha nini tomong ang mai tok deshi kobuni borok bai abodi nini hamjakma khnadi ang kasha kongno sawane ning ano asusi hamjago hongkai tamni block khai tamni tashan block khai angke ba saimi ediba tongdi nang tabuk nini chajangma borok bai angbo nang hai borok no samung nangya jepro nang ano block khayo apro no ani ba khani nini mung no hoisika